River Madden, seo é ar lá deireanach I Cappadocia. Ó, tá míad cóbrónach ach níl sé rógan mar tá míad ag dul ar ais go Istanbul arís. So tá míad ag seiceáil amach as ár nuamh inis. Ó, sláán uamh bhí sé go híomhing ar fad agus tá anna cuid spás a going an seo. Is even link Cappadocia, rockig mé ar ais cínta. Fiú chun na balúna dhéanamh, fiú gan an balún, bhí sé go háling ar fad. Agus tuis go raibh sé curtha ar ceall arís ar maidin, tá mí tar éis mar cíocht capal a chur an áirithe ina áit, so be mí ag déanamh é sin ag a héana clog anmh. Ó, tá sé cógwaifar anmh. Ó my dhia, agus tá ganamh ag maith. Míad clúdach ar chuid naigna, so tá na spéiclí gréine agus clúdach aige gom. Tá scoil sé gadamach an seo. Ceart go leor tá míad I lár go raibh mé arís agus caith míad ATM a aimsiú. Caithfidh mise bróga nua áil tuis gur bhris mo bhútaisí. Agus cadaile caith míad déanamh ATM bróga carta puist de deireann sin is mbaile iad valú. De réir dalrih níl aon ATM I go raibh mé agus mar sin tám ag dul go dtí oifig an phoist chun an targad a bhalir tú. So seo éinis. Lads, ní féidir lom é carúnt. Ach díreach tar éis an targad a bhalir tú ag an oifig an phoist. Sin íon na ATMs go léir. Tá sí le chéile agus tá sí díreach in acha le an seo. Ó lads, ní féidir é a scríomh le tá sí cócréile. Daimh sí ceann. Déirhin go ceanmhaigh mé fáinne clúsa. Tá gáfa le fáinne clúsa. Is máil an na cín seo. Ní lis agam. Wow! So sa siopa sin ceannaí mar carta phoist, fáinne clúsa agus muinke agus chusaigh sé 3 lira is feadh, sin níosú ná euro 50. So sin dochreita agus an sin ceannig mé an café róta seo agus an phrais a bhí ar seo ná 5 lira is feadh. Fuair drá riamh fust an sin, drá nuacht arís go bhfuil an marcíocht capal curtha ar ceall comá tuis go bhfuil sé ró gwaifar. Agus tá sé anna gwaifar agus anna ganna bhúil. So, you know, sin é ach tá gachrod curtha ar ceall. So caithfidh plean like A, B, C, D, E a dhéanamh. Agus anis tá sé ar inting a going dul go dtí mbaile eile, mbaile cóngrach atá 5 ó go raibh mé, agus Ürgüp an tanam atá ar an mbaile sin, agus tá Caisleán ann, tá na simléir sióga ann, agus tá míad ag iarraidh taxi áil anis go dtí an mbaile sin. Seo iad the 3 beauties, na 3 díomá. Nílas go bhfuil sin nach féige. An tá mí díreach lascué de rockis fuair taxi I gcóir 100 lira.
mar ag bar an cnic an seo ag fécint sios an mbaile agus bhí 6 uamh a rís ag dul sios agus cuamar sios agus Chuamar sean máthair tóca ag déanamh orainn suimiúil agus thóg sí píos a doing. Tá sé te. Agus an sin Chuamar fearr agus bhí sé ag míú doing go bhfuil na tunnels seo ag dul 7 nuair láir sios tá míad ag dul faoi halamhanis in a theach teaghlach. So tá sé có-áitiúil déirthing má tá tú in Ürgüp tar an seo. Oh wow, séir atá ann nó labba, tulg na patrún áling seo, cód a thuúil tíine agus an teaghlach. Sean muséum atá ag gceist an seo leis an gré. Tá míad a seomar eile anois. Oh, ceapas go raibh faoi halamh ag níl míad. So I gcóir gach seomra tá píos a ólas mar seo tá sé beganín dorcha anois ag tá sé as Turkish agus as béle cuma agus tá cód QR ann agus nuair chuann tú do go háir thaonn sé go YouTube. So tá anna cuid ólas ann, níos mó ólas na mionsonraí. So mar hampla an áit seo, an seomar seo é an seomar fada. Deirtear gurb é an chistin, gurb é an seomar culta cuma agus gur féidir leis gáraigh duine a bheith an seo a rith lúnasa. Agus tá fiú bia saoil an seo. Ceapan go bhfuil míad sa cloch anois san uamh in san cloch. Níl is gom. You want míad amach? Seo é an áit Bucacten subterranean house. Seo é agus tá doras go raibh ann. Cosúla seo? Díogúid Sarah leis de anam nua Sarah. So tá míad an seo in Ürgüp agus Chuamar ó go raibh ó sin an áit a raibh inné an muséum agus seo é an mbaile go raibh agus bhí mar an seo in útizar an géad lá. So yeah, tá píosa feicithe againn ach tá Cappadocia anna bhór. Chuamar timpeall an mbaile agus táim siamar an muséum seo. Bhí rianta an impireacht gréagais, an impireacht rómhánaigh agus an impireacht beasántach ann. Bhí sé beag ach anna sa múl agus saor an aisce. Formar an bus thárlaíonn go raibh ina dhéag an muséum. Tá míad a ráise go raibh inis agus tá nach mór uairge le a going fóga go dtí an tros go dtí an airport. So tá míad ag fáil den air lua nó lom déanach níl is a going agus tá an café seo go híomh ar fad.
Nazar Borek Cafe an Tanamatá air. Well Colini agus bucalí sin deire leis ar dros go dtí Cappadocia táid ag an airport inis tá sé an bheog agus táid ag dul go dtí an gata inis so sin é go dtí an céad áit eile slán libh.